Yo no quiero. Yo no quiero vivir más. Yo. Ay, gracias. ¿Por qué me engañaste, Jennifer? ¿Por qué me sigue engañando? Ay, no. ¡Jenny! Yo también te amo y te odio, pero hoy no sé qué hacer. ¡Jennifer! ¡Ay, no! ¡No me quiero matar! ¡No quiero vivir más ya! ¡No! ¡Ya no! ¡Ya no! Yo me voy a morir. Yo me voy a ahorcar en este palo. Yo tomar veneno, mamá. Yo tomar veneno. Ay, bendito. Ay. Bolo, ay. Ya le voy a llegar. Tanto que lo han andado buscando. Juan, Juan, Juan. Yo no quiero vivir más. Yo no quiero vivir. ¿Me viste qué loco? Máteme, nene, máteme. No, hombre, ¿cómo va a creer que yo? Por favor, máteme. No, Juancito, ¿Qué pasa? A mí no me pasa nada, yo no quiero morir, yo me voy a tirar desde barranco, René. No, que ya no hay ni un barranco, Juan. Ya no. ¡Mátame, palo! ¡Ah, no, René, mátame! ¿Cuánto? Chica, Juancho, no hay que hacer, usted no se controla, Juan. ¡Ay, quiero morir! ¡Ya no me quiero, no quiero! Pues ya se va a ahorcar con ese palo. ¡Ay, no hay que hacer! Juancho, tranquilícese, me está afligiendo demasiado. ¡Ay, cuidado, pelo! Dios mío, ¿qué hago? René, vaya, si yo me quiero morir. No se me vaya a matar, Juan. Y si me voy, usted se va a matar. Yo no quiero vivir más. Mire, mi muchacho, venga. Ay, de esa mujer ingrata, hijo. Ay, de esa mujer solo jugando conmigo está. Yo sabía. Yo desde el principio le dije, pero como usted. Te odiamos, Jennifer, te odiamos. Dígame si no le dije desde el principio, yo desde el principio le dije, esa mujer, le dije, a mujer, no lo quiere solo usted, le dije, usted solo lo embobó nada más. La odio. Ya te odiamos, Jennifer. Lo odiamos, mi chulo. Ay, vete quieto, pues. Mi chulo, lo odiamos. Sí, está bueno. Sí, ah, pero hoy que ya lo hizo leña, estaba en la bodia. Vaya, ahí está. Yo ando de cachete embarrado, pero... Sí, usted anduvo bien contento con ella, pero mire ella lo que le hizo. Yo no la quiero ver más. Voy a buscarme un trago.
Pancho, aquí está, hijo, el trago. Aquí está, siéntese, aquí está, mire, ve. Mire, ve, mire. Aquí está el traguito. Espérenme, espérenme, espérenme. Yo quiero olvidar la pena toda. Pancho, yo quiero que olvide a esa mujer, usted, ¿cómo es? Esa mire, mujer mire, ve, trae. Llevémoslo bien entre nosotros, hombre. Ya olvide a esa mujer. Volvamos a hacer los tratos de antes. Pucha, ¿recuerda cómo triunfamos usted y yo juntos? Trabajando sin ni una mujer. ¿Qué habíamos dicho de las mujeres, por favor? ¿Qué habíamos dicho de las mujeres? Que no hay tirarle maicillo. No hay que tirarle maicillo porque lo hacen leña uno. Mire, Menchito, mire. Casi en la albarda está allá por mujerero. ¿Y usted cree que buen camino lleva? Y mire usted, si yo no vengo, usted se mata entre en el buscar. Y yo matarme quiero, yo no quiero vivir más, yo no quiero vivir más. Ay, ya, no. Platiquemos, hombre. ¿Cuánto me va a fingir usted, hombre, Juan? Siéntese. ¿Cuánto me va a fingir usted, hombre? Si uno no le habla así. Si uno no le habla así como se debe, usted se pasa también. Esa mujer me hizo leña, ¿verdad? Esa mujer me hizo leña. Y usted se quería matar, ¿verdad? Yo me quiero matar. No, pero. Qué afligido fue usted, este bien mamá. Yo bobo. Después esa mujer me lo tiene bien embobado usted. Mira, aquel día usted me pegó una gran ignorada. Y yo ajá, me quedé como que era alma en pena. Yo. Lo que más odio de los bolos, yo. Gracias. Esa mujer lo tiene mucho leña. Ay, ese. Sí, páseme no. Otra vez de mentol. Mire, Juancito, ya hagamos las paces. Olvídese de las mujeres. Olvídese. Deme la mano. Olvídese de las mujeres. Mire, ya se me iba a matar, mi vida. ¿Y yo cómo me iba a caer trabajando yo solito? Yo sé que usted iba a hacer lo mismo sin mí, va. Yo bien que me hubiera matado. Usted le iba a hacer falta, va. Lo mío. Yo bien me hubiera matado, como yo por favor me mato. Ni que fuera yo otra mujer y me voy a matar. Yo me voy a matar por mi mujer, no por un coyolón. Pancho, ya hagamos las paces, va. Ya, Pancho, llévemoslo bien, olvidémoslo. Esa mujer lo hizo leña. Olvidémoslo ya, pues, olvidémosla. Hasta, mire, podemos disfrutar juntos, este traguito todavía le colma la sangre a uno. Esa mujer, olvídela ya, Juan. Mire cómo los ha hecho daño, mujer, porque yo sufro, pues, porque mire. Yo ando lavado ya. No, sí, bueno, estamos. Yo sufro porque mire esa mujer y cómo me lo tiene. La facha que me lo tiene. Si usted ahorita es un asco, manito. Yo siempre, pero ahorita más anda, ahorita anda chole. Y todo por culpa de esa mujer. Es que la mujer. Todo por culpa es que las mujeres no son traiciones. No la queremos ni ver ahorita. No, la odiamos. La odiamos. Yo ya no. Yo no me voy a enamorar ya. Y no, yo ya le había dicho que a mujer no la ni volteaba. Sí, usted no se enamore de mí porque entonces se va a matar también. Yo no, ni que fuera loco. No dije que usted se iba a matar por un coyote. Yo le dije que yo por favor me mato. Para un parón me va a matar el bobo. Esa mujer, yo todavía la amo. Pero usted, ya recapacito, me va a la mujer. No anda traicionando, yo le había dicho, pero como usted no hace caso, usted es burro. ¿Y sabe qué es lo que más me duele? ¿Qué le duele? Que usted fue a tomar y no me invitó, desgraciado. Vamos, pues, vamos, y ahorita quisiera morir.
Ay, buena borrachera. Es lo que más me más tristeza me da a mí, viejo. Usted sale a algo pasible y no lo invita a uno, pues. Usted no me dijo que iba a ser. No, ya no. Pero bien, ya, el caso clausurado, ya, usted. Yo a mujer. Ay, pero a mujer me tiene loco todavía. Sí, se nota. Ay. Ya no, ya. Ay, viene a buscar. ¿Quién es usted, ustedes dos? Ay, viene a buscar. Juan, ¿y por qué está así? Ay, viene la mansa paloma, mire, Juan. Juan, mire, yo preocupada buscándolo. Ah, sí. Y usted, René, esto solo se hace... buscándolo. Ah, sí, bien, buen amigo el que se tiene, ¿verdad? Él, para mí. Usted, Juan, para mí es un buen amigo. Buen amigo el que se tiene usted, mire. ¿Y qué acaso yo lo... Amigo, usted no sabe? Yo no lo voy a dejar. Usted, no lo voy a... Ay, sí, no usted lo va a dejar. No sabe, mire él. Cómo lo tiene ahí. Ve, como que esto lo tiene así a él, mire, esto, mire lo que anda haciendo por su culpa, mire. Yo no le he hecho nada y además que si tenemos problemas, usted no tiene que sacar provecho de eso también. Yo no he sacado provecho porque yo no le he dado a la fuerza que tome él. Ay, esto. Sí. Él se fue a poner bolo por su culpa, porque usted... Ay, ¿por qué ha hecho esto? Ay, anda. Queriendo sacudir el petate. Yo no sé qué hacer ya. Yo me quiero morir. Juan, no diga esto. Lo y todo por culpa, si solo, y todo por su solo culpa. Cállese, René. Tengo nada que hablar con usted. ¿Y por qué me hace todo esto? Juan, yo... Ah, yo tengo la culpa. No es que yo le quiera hacer daño en ningún momento. Y rico está el fresco de mango ayer para el almuerzo, ¿verdad? Pero usted lo comió, los mangos. Ni el fresco me hizo a mí por comer un mango chuco. Juan, yo sé, lo siento. Yo pensé que, o sea, no le iba a afectar tanto. Pero bien, Jennifer, esto te la debo pasar. Y ahorita usted sola venía. Digo, pues si no venía obvio. Con... Igual ¿y que ayer, pues... ¿Y hablando usted? Pero yo ahora esto te la debo pasar, Jennifer, porque no te amo. Ya yo se lo embobó otra. Va a dejar que lo vuelva a engatusar a esa mujer. Ay, eso cállese, le gusta, va. Cállese, René. Usted no tiene nada que hacer aquí. Eso le gusta usted a usted. Solo son sacándolo y haciéndole... Solo son sacando de donde usted es. Es una cosa de amigo. ¿Qué le costaba aconsejarlo bien? ¿No? ¿Qué hay? Ah, me sí. Imagino, sí. Dele. Usted ni sabe. Dele, agradecida debería estar. Por mí no se ha matado ese bicho. Allá han andado como que... Vaca. Brava, mire, ve. Entre ese charral han dado y usted viene a decirme que yo imagínate, tengo la culpa. Yo preocupada buscándolo bien. Vaya. No, pero bien me imaginaba. Si hubiera andado preocupada buscándolo, bueno, que usted siempre preocupa para buscarlo. Ahí que salió a buscar mango, lo salió a buscar también. Ay, Jennifer, ignóralo, solo que ahora quizás sí, vámonos, ahora sí quizás realmente venía ya sola, Juan, vámonos, no venía con digo, con Juan. ¿Qué? Yo te había perdonado eso, yo te lo había perdonado. Hasta confundiendo. ¿Qué hiciste, Jennifer? ¿Qué me dije? ¿Por qué me dijiste darme nuevamente? ¿Te acordás cuando estaba en la cama? ¿Qué hiciste? Yo te lo perdoné. Lo siento, no fue mi intención, lo siento. Yo tengo la culpa, Cállese, René. Yo tengo la culpa, así andaba en Dios. René, vámonos a chupar, yo quiero ver. ¡Vámonos, padre! No, eso, Juan. No, me voy a... Yo tengo la culpa. Ojalá, no. Venga, jovencito. Vamos, olvídese. Quédate, no. Quédate con Darwin. Va, venga. Juan, venga. Juan. Juan, véngase, por favor. Tenía que hacer eso yo. Uy. Ay, no entiendo. Yo no sé por qué se me salió decir ese nombre. No voy a la pegué. Ay, solo espero que no le vaya a pasar nada malo. Más andando con René, ¿qué se puede esperar? ¿Qué voy a hacer? Ay, no, no
sé qué voy a hacer. Tengo que ir a buscarlo. Tengo que... Yo sé que él esté bien. Yo sí lo quiero bastante, pero siento que lo estoy perdiendo y todo por... Ay, no sé en qué ando pensando. Tengo que ir a buscarlo. Tengo que saber... Ay, ¿qué hice? Juan, lo siento. ¿Y eso? Viera que... Y todo por unos benditos mangos que... Todo por eso. Todo comenzó por eso. Vámonos. Vámonos para arriba. Antes. Pero no sienta mal de todas maneras. Es que no se vale, tío. Bien, porque si se tiene... Quedó todo de arriba.